tikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 4 January limene lili Lachitatu 2023, ndipo mawu athu oyamba akuchokera mkalata yoyamba ya Yohane woyera mutu wa 3 ndime ya 7 kulekeza 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Adrian Kambewa kuchokera ku Chikapa Church, Class the King Parish, Mtawila, mu Archdiocese ya Blantyre. Ndipo utenga wabwino ukuchokera mu utenga wabwino monga adalembera Yohane mutu 1 ndime ya 35 kulekeza 42. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director Alunta Television. Mawu ankalata yoyamba ya Yohane 1 Yohane mutu 3 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 10. 1 Yohane mutu 3 kuyambira ndime ya 7 kulekeza 10. Ana anga, wina aliyense asakusogereseni. Munthu amene amachita chilungamo ngolungama monga Khristu ali wolungama. Munthu amene amachimwa ndi wa Satana, pakuti Satana ndi wochimwa kuyambira pachiyambi. Mwana wa Mulungu adaoneka ndi cholinga chakuti awononge zochita za Satana. Aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwira, popeza kuti umulungu wake wa Mulunguyo uli mwa iye. Sangathe kumachimwira chifukwa ndi mwana wa Mulungu. Kusiyana kwake pakati pa ana a Mulungu ndi ana a Satana kumaoneka motere: aliyense wosachita chilungamo ndiponso wosakonda mnzake sali mwana wa Mulungu. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga wabwino monga adalembera Yohane woyera. Yohane mutu 1 ndime ya 35 kulekeza 42. Mmawa mwake Yohane anali pamalo pomwepo pamodzi ndi ophunzira ake ena awiri. Pamene adaona Yesu akuyenda, iye adati, "Suyu mwana wankhosa wa Mulungu." Ophunzira awiri aja atamva mawuwo adatsatira Yesu. Yesu adachewuka naona kuti akumutsatira, tsono adawafunsa kuti, "Kodi ulendowu?" Iwo adati, "Timati tidziwe kodi mumakhala kuti Rabi?" Tanthauzo la Rabi ndiye kuti mphunzitsi. Yesu adati, "Tiyeni mukaone." Iwo adapita naye. Pamenepo nthawi inali ngati 4 koloko madzulo. Adakaona kumene iye ankakhala, ndipo adakhala naye tsiku limenelo. Mmodzi mwa awiri aja amene adamva mawu a Yohane namutsatira Yesu anali Andreya, m'bale wake wa Simoni Petro. Iye adayamba kukapeza m'bale wakeyo Simoni namuwuza kuti tampeza Mesiya, ndiye kuti mpulumutsi wolonjezedwa uja. Motero adamutenga napita naye kwa Yesu. Pamene Yesu adamuona adati, "Ndiwe Simoni mwana wa Yohane, dzina lako lizakhala Kefa." Tanthauzo la Kefa ndi Petro, ndiye kuti Thanthwe. Mthenga wa Ambuye. Panono titengepo maphunziro. Lero ndi Lachitatu pa 4 January 2023, ndipo ndikutengapo maphunziro awiri pa malemba amene tangowamva. Phunziro loyamba limene ndikulitengapo ndi ili: "On my own I will soon fail. Seek God's grace daily to get a supporting force against the evil." On my own I will soon fail. Seek God's grace daily to get a supporting force against the evil. Paine ndekha ndilepera pompanonso posachedwa. Choncho tsiku ndi tsiku ndifufuze chifundo cha Mulungu kuti chindithandize kumenyana kapena kulimbana ndi woyipa Satana.
tikamva mawu oyamba ndi umene ndikutengapo phunzirolo akuti munthu amene amachimwa ndi wa Satana, pakuti Satana ndi wochimwa kuyambira pachiyambi. Mwana wa Mulungu adaoneka ndi cholinga chakuti awononge zochita za Satana. Choncho ngati ndifuna kumenyana ndi Satana ndiyenera kuyandikira chifupi ndi mwana wa munthu uyu amene ali ndi mphamvu zoposa za ine, chifukwa amaona zambiri kuposa za ine. Ndipo ndima nthawi zina kuseka kuzifunsa kodi anthu amene sapemphera amakhalapo bwanji, chifukwa dziko lino laopsa. Ndidziwa kuti maumboni ndi ambiri, ena mwamva zimene umboni sindilipo kupereka kaya ndiwolondola koma kapena ndiwosalondola koma munamva woimba mmodzi Malawi atatisiya maumboni amene anabwera zina ndi zina zimene zitichenjeza kuti tisamale tikamayenda tsiku ndi tsiku tiziyenda chifupi ndi Mulungu andi tisatengesedwe ndi zinthu zambiri. Otherwise Satana akangokumbwandirana akangondimbwandira nkuona kuti anthu ambiri tulo ndi mbiri yakale, chifukwa sagona kose kubwebweta usiku wose, kumayenda munthu akuyenda koma akungoyankhula yekha, ukamupa samoni sangazindikireso kuti wadusaso, chifukwa akuzunzidwa ndi mphamvu za Satana. Anthu ena kupenga misala kumene, on my own I will soon fail, seek God's grace daily to get a supporting force against the evil. Pandeka sindingakwanitse. Ufuna usiye uchimo, ndifuna ndisiye uchimo. Pandeka sindikwanitsa. Ndi mphamvu za Mulungu kumapemphera tsiku ndi tsiku, kumajoina azinzanga popemphera nditandizika, ndipo ndipeza nyonga ndi mphamvu zogonjesera Satana woyipayo. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: after experiencing the sweetness of being close to Jesus, it's not good. Kapena, don't be mean, lead others to him. I take it up again. After experiencing the sweetness of being close to Jesus, don't be mean, lead others to him. Ndikakumana ndi chifundo cha Mulungu ndikukoma kwake, ndisakale munthu wozikonda, ndasonyeze anthu ena kuti mpumulo naupeza kwa mkuluyu. Tikamva utenga wabwino ndi phunziro limene ndikulitengapo: tampeza Mesiya, akusangalala ndikuauza ena, chifukwa that I take it up. Iye adayamba kukampeza mbale wakeyo Simoni namuza kuti tampeza Mesiya. Motero adamutenga kupita naye kwa Yesu. Taonani, uyu wapeza kukoma kwa munthu ameneyi mpulumutsi, ndipo akutenga mbale wake nampititsa kwa Yesu kuti nayenso amve kukoma kumene iye anakupeza. Mkudziwa kuti mwa Mulungu kukhala chifupi ndi Ambuye Yesu timakhala ndithu anthu otetezeka, anthu achimwemwe. Mukaona anthu amene amayenda ndi Yesu ndithu sasowayi. Olo munthu kaya ndi wosaphunzira, umukumana naye anthu ena amapereka umboni, ukamuona akuyenda ndingati munthu anamaliza madigiri angapo. Ena amati chifukwa chani? Akuyenda chifupi ndi Yesu. Muonenso anthu amene amayenda chifupi ndi Mulungu, upeze kuti munthu ndi nkhalamba ndithu, kumuona ngati ndithu ndi wazaka zocheperako. Chifukwa chani? Chifukwa amabweresa mtendere, ndipo ndikaupeza mtenderewu ndisausunge pandekha. Timamva kukoma ndithu kuyenda ndi Mulungu. Ndasonyezenso anthu ena kuti nawonso apeze chimwemwe chimene ndili nacho. After experiencing the sweetness of being close to Jesus, don't be mean, lead others to him. May God give you the grace, may he give me the grace
to again live today better than I lived yesterday. Amen.